Kweza ntombi kukho namagqwirha pha. Bendisebenzela umfana only yesterday obemiswe phambi kwekomiti, kanti lo mntu lo wenza le ntwana itshaye yenze yonke into ukule komiti. Uthengiselwa ngumntu ongumama intsangu apha ekomitini, lo ubetha kuqala soze ulungisele indlu yakho yikomiti. Thetha kakuhle nento yakho. Yini Thixo wam, boomama, nale nto ndithethayo? Ninamaflawa, lalike lithi libuni iflawa, ulincome lihlume. Thetha kakuhle, uzobona into ofuna uyibona. UThixo wasibiza ngento esasingezizo. UThixo wasithanda singathandeki. UThixo wasibiza ngamagama singawafanelanga. Sazi ezo zinto, hayi kuba sinamandla, kodwa kuba sabizwa ngazo zingekho. Funde kum, mntanam. Ndandisithi mna ndibuyokwenza into, ndafunda iprinciple enye uba ngeke ndizithuthe. So mna ekhaya ndandingoyena mntu, ndandingakubalisela lo mfazi. Ekhaya mhla kusepareyitha utata nomama, mna zange ndifunwe kuba ndandimbi. Umama wayenabantwana abayi-4, wathatha owokuqala wohlala kwenye indawo, wathatha ubrother wam wasiwa eKapa, wathatha omnye wasiwa ngumalume ePort Johns. Ndashiyeka mna ndingenamntu. Umama esiya esikolweni, inye into ababengayifundi mbi, ndandingathandeki ngoba ndazalwa kwixesha kwakubizwana ngezithuko ekhaya. Umama notata yavela kum loo nto eluswini. Ndanesichitho, ndanomzondo. Ndabamba amazwi athethwa ngumfundisi, wathi ndinespiriti, uthethe kakuhle ngawo. Ndandenza ngathi ndisisidenge. Ndithi ndimhle madoda, ndibiza amagama iinto ezinkulu neemoto endiziqhubayo. Ndandingaziqapheli uba the more le nto ndiyenza ndiyatshintsha. Yabona tshinda ndisenamuncwana, ndiyathandeka, ihlobo endizibiza ngayo bamba ndiyavama. Soze into eyithukayo itshintshi, ifana nezithuko. If you are still expecting i-change eSouth Africa, suyibiza ngamagama angcolileyo. Nco. Into oyithukayo ayitshintshi. In fact, into ibiza ngayo ifana negama layo. Thetha kakuhle. Yabona iSouth Africa le, mna ndithandaza ngeSouth Africa, ndithi lalihle ilizwe ndibekwe kulo nguThixo. Ndithi Thixo ndiyabulela ngondibeke eSouth Africa ngoba yantle nantsi indawo endibeke kuyo. Ngoba le nto ndifuna uyibona mandiyithethe. UYesu khona into endandizithanda indlela wayesebenza ngayo. UYesu ebesithi xa eadresa izinto wayengathethi ngesimo, angathethi ngemvelaphi, athethe ngalapho kuyiwa khona. Wayithetha uYesu ngesiphelo, angabalisi tu ngendlela, ngoba uYesu uyayazi uba eyona nto inamandla sisiphelo apha endleleni. And noSathana akabi nendlela uba nesiphelo ngendlela. Imvama uSathana xa esilwa nawe mntasekhaya, akabi nawe endleleni, ulwa nesiphelo sakho ngendlela. Amen. That is why asishumayela akufuneki sithuke indlela owenza ngazo, masithethe indlela ebekufana wenza ngayo. Ndake ndathi xa ndithetha ngenye imini, Thank you, Holy Spirit. Ndithi ukuba uza kum uthi mandingayiseli iCoca-Cola, incosa zam uhlale ndibele ngale Coke. Ndithi mandingayiseli iCoke, ndiyiyeke. Awunofika uthi kum, yabona iCoca-Cola xa uyisela inandawo ngathi iyatsweba. Coca-Cola uyibone xa ibila uyivulise shu. The more uthetha ngeCoca-Cola, the more ndiyirhalela nqobo. Thixo, ndiyarhalela uke ndiyive le nto ndiyigqamile. Ndithi mna xa ufuna uba ndiyiyeke iCoca-Cola, thetha nge-orange juice. Uthethe nge-orange juice because le nto uthetha ngayo yile ndizama iyo. Sake sashunyayezwa thina uba ngamazinyo nje kancinci ube kanye omnye umfundisi. Uthixo baze ndambiza kwapha eMonti. Thanda ushumayela ngento nombulo kakhulu phakathi. Heyi, washumayela ngombulo umkhonzi kaThixo. Watsho. Heyi, watsho ma, watsho. Ewubetha umbulo, ewubetha nendlela ezokwenzeka ngayo. The more ethetha ngombulo, iinkanuko zethu ziyazivuka thina. Siyazikroba sibona neziketenyana ezifitshane. The more ethetha, the more ethetha. Ndafunda uba don't emphasize sube umnwe kakhulu kwinto bekufanele uba yenzeki, ushiye bekufanele iyenzeke. Uthi uYesu xa ethetha, phakamisani mna, ndawubatsala abantu, ningaphakamisi izono zabantu, ngoba izono zabantu zibahlalisa ezonweni. Phakamisani uncedo. Amen. Thank you, Jesus. Sinongodlulwa ngabepolitiki. Amen. Ngoba ngabepolitiki asitsho ezanto inkululeko, inkululeko, uJehova wakho Uzoziqobela. Awekho ama-comrade apha. Uziveza nosithi thula sizwe ungabokhala uJehova Uzoziqobela. Kwiingoma zazo zazibapha inkululeko. Amakhulu edubula ngelo xesha igazi liphalala. Babengahlabeleli ngegazi, babehlabelela ngalapho baya khona. So thetha ngengxaki okuyo, thetha ngalapho uya khona. Ndithi sandibona iKanana, noba ndidlule entlango, noba kungekho manzi, kodwa iKanana. Because the more uthetha ngayo uzayibona. UYesu uthi ngenye imini ehlamba abafundi bakhe iinyawo, lithi iBhayibhile wayehleli nabo ethetha ngesuku lesithathu. Khange athethe ngendlela, khange athi ndodlula esikhonkwaneni. Uthetha ngovuko lwakhe ngecawe. Khange abalise ubuzodlula kuHerode, khange abalise ubuzodlula kuPilato. Uthetha ngenkazimulo yakhe, uthetha seloyisile ithuna, kodwa usazodlula esikhonkwaneni. Ungathethi ngento embi, Thank you, Jesus. thetha ngalihle Amen. uyibone. Hallelujah. Uthi uMariya waseMagadala, noba efile, ndimvile sithi ngesuku lesithathu uzovuka. Uthi ndiyayibona bathi kugqityiwe ngaye, kodwa kukhona amazwi endimve wathetha. Uthetha odlule entweni, kodwa ngosuku lwesithathu. Sizonqoba kwasuku lesithathu, sizophumelela noma namhlanje kungabonakali into, noma namhlanje kusenyanyeni, kodwa uthe kwasuku lesithathu waphikelela engcwabeni. Wayenganquli Yesu osengcwabeni, wayinqula uYesu wesuku lesithathu. Wayinqula usuku lesithathu. Nangoku yiyo le babevaleleke endlini bethetha ngokufa kwakhe. UMariya wadibana naye endleleni evukile, apho wathi ungandichukumisa, andiyenyuki ndiye kubaba. Because uMariya wabamba isiphelo ekuqaleni, wabamba isiphelo entlungwini. Ubambeni wena ngobomi bakho? Khona imeseji endayinikwa nguThixo ndizoshumayela apha eThandasnam. Wathi uThixo kum, uSathana, andazi abanye babekhona, wathi uSathana akalwi nawe, ulwa nekusasa lakho. Wathi when the enemy is fighting you, akalwi nawe. Wangithatha uThixo wandisa incwadi kaGenesis chapter 37, apho kuthiwa ndafunda uba ababandezeli bakaJoseph yayingoobrother bakhe, and oobrother bakhe yayizii-enemy zakhe, kodwa ndihlutshwa yindlela ababembiza ngayo. Babengathi xa bembiza nguJoseph, babengathi xa bembiza ngubrother, babesithi xa bembiza ngumphuphi, babembiza ngento ezabaliyo, babembiza ngekusasa lakhe. Ngamanye amagama balwi naye, balwa nekusasa lakhe, balwa nento azaba yiyo. Ngenye imini ndiyavanga ngoku, ngenye imini kuthiwa bambone esiza. IBhayibhile bayifunda kakuhle, ndidliwa ngamazwi. Genesis chapter 37 verse 17 ukwehle nayo, ithi bambone sekude engekafiki, baba kuthiwa benza amayelenqe, akakafiki, akakababoni. Abaphelele emayelenqeni bafumana umgqunya abazamfaka. Yonke le nto bayenzayo abalwi noJoseph, balwa nekusasa lakhe, ngoba kuthi vele thetha kusho iBhayibhile ithi masimfake komnye wemingcwaba, sibona uzaba ntoni, la maphupha akhe azokwenzeka. In other words, they were not fighting against Joseph, babesilwa nephupha. USathana, mama wam, akalwi nawe, ulwa nekusasa lakho. Thank you, Jesus. Ulwa nento zaba yiyo, and awungayiboni wena, usekude, ayikabonakali into azaba yiyo, kodwa uyibonile. Ithi iBhayibhile esekude engekafiki bamakha, bathi jonga, kukhona laa ntombazana equmrha, sibona udokta la, ugqirha la, uba siliyekile walakhe elikhaya, masimcise engekayi nase-high school, simbethe ngumntwana, simphinde ngowesibili, simfake kwi-drugs. Ayikho about i-drugs le nto, ayikho about uziphatha kakuhle kakubi kwakhe, i-about bambonise kude into azaba yiyo. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Amagqwirha athi xa ithetha lo mntwana silwa naye kuba unempumelelo kuye, jikeleza sonke isixeko, ujonge onke amageza akhoyo, kuthiwa yayikleva le ndoda esikolweni. USathana akalwi le nto yiyo. Into endibethelwa zona ndizazi, nabantu abandilwayo bandilwa ndingayazi into abandilwela yona, namandla abandibetha ngawo akalingani nam, alingana nekusasa. Jonga into ezehlela wena, azilingani nawe. Jonga into ezakubethayo, azilingani nawe. Usemncinci kakhulu uba wehlelwe zezo zinto, umncinci kakhulu uba wehlelwe zezo zinto. Ibingekho ngawe le nto, ingesasa. Ngomso umkhulu, ngomso udangerous, ngomso you are unstoppable, ngomso unamandla, ngomso. Wona udla ii-drugs, ikho ngee-drugs le nto iyekusasa. And usebenza ukubetha ngezinto ezizohlala, ngoba umntwana akatshiswa notshiswa, akaqhushekwa noqhushekwa. Yinto ezohlala ikukhumbuza ngezolo lakho. Usebenza ushiya namasikazi, so that every time wajonga ungaziboni uyinto. Kanti apha ebomini abantu abaphumelelayo ngabantu abanamaskazi. Omasikazi kwakuboma okunye indawo. Jonga umntu onesikazi umbona ezindaweni, akahloniphi umntu ongenasikazi, akoyikwa umntu ongenasikazi, ngoba kulo mhlaba uyabuzwa udlulephi, sowulapha nje udlulephi. Sibona sishumayela ufuna ufana nathi, sike sangcatshwa thina. Uke wathethwa ngathi eziredweni, uke wathethwa ngathi emaphepheni, sike saphantsi. Amanxeba siwaphethe ngamagxa, amanxeba ngaphambili akekho ngasemva. Zange sijike, sasitsalwa.